On compte environ 250 prothèses de hanches et plus de 170 prothèses de genoux pour 100 000 habitants. Les opérations réalisées sur l'appareil locomoteur font partie des interventions les plus fréquentes. Prenons l'exemple de Klaus Biroth, de Duisbourg. C'est un exemple classique. Cela fait des années que cet homme de 61 ans fait du sport. Impossible pour lui d'imaginer une vie sans exercice physique. Lorsque soudainement des problèmes de genoux sont apparus, l'ingénieur santé s'est presque vu renoncer à son programme sportif. Also trotz einer gewissen Korpulenz habe ich mich eigentlich immer gerne bewegt. Habe Anfang der 80er Jahre angefangen zu joggen, bis hin letztendlich zum Marathon. Da zeigte sich aber dann deutlich Knieprobleme, im linken Knie stärker als im rechten. Habe 2004 die erste Arthroskopie im linken Knie gehabt, dann ging es wieder besser. 2012, zu Beginn des Jahres, nochmal eine Arthroskopie im linken Knie. Und im Sommer 2012 habe ich dann eine Endoprothèse im linken Knie erhalten. Depuis l'opération, Klaus Biroth a certes plus de facilité à marcher, mais rencontre encore des difficultés à monter des escaliers. Il évite les marches tant que possible et utilise l'ascenseur sur son lieu de travail. À la maison, il est en partie dépendant de son entourage. Also ein Problem zeigt sich bei dem Einkaufen von Getränken. Wenn ich eine Kiste Getränke in den Keller tragen soll, ist das Knie einseitig belastet. Das ist also sehr unangenehm. Deswegen habe ich das Glück, dass mein Sohn für mich die Getränke holt, die in den Keller hinunterbringt, sodass ich dann nur nach Bedarf einzelne Flaschen heraufholen muss. Comme Klaus Biroth, presque une personne sur deux rencontre des difficultés à monter des escaliers. Des affections orthopédiques et neurologiques, mais aussi des problèmes cardiovasculaires et métaboliques entraînent des douleurs, des baisses d'activité physique et une perte d'assurance. C'est pour ces personnes que ThyssenKrupp a conçu le Stairwalker. Le professeur Jürgen Freiwald dirige le département de la science du mouvement de la Bergische Universität de Wuppertal. En collaboration avec le docteur Carsten Witte et Michael Eckerl de la société de conseil Sports Medical Consult, il a réalisé une étude visant à examiner le réel délestage procuré par le Stairwalker au cours de son utilisation dans des escaliers. Klaus Biroth et 21 autres testeurs de l'hôpital Philippus Stift de Essen ont eu l'occasion de tester le Stairwalker de manière approfondie. Tous souffrent d'affections diverses allant d'une hernie discale à de l'arythmie cardiaque. But de l'étude, montrer les effets de l'utilisation du Stairwalker dans le domaine thérapeutique et privé. Pour le test, le sujet est d'abord équipé de technologies ultramodernes. Des semelles servant à mesurer la pression et commandées par Bluetooth sont insérées dans les chaussures et permettent de détecter les forces de réaction du sol à chaque pas. Grâce à des douzaines de capteurs, le système informatique enregistre le moindre changement de poids. Par ce moyen, les chercheurs peuvent déduire quel côté est sollicité, à quelle vitesse de marche et de quelle manière. Dès que Klaus Biroth est relié au système, les premiers résultats s'affichent sur l'écran de l'ordinateur. Il doit à présent monter et descendre plusieurs fois les 10 marches de l'escalier. Chez Klaus Biroth, les résultats sont sans appel. Herr Biroth, hier sehen Sie im Rechts-Links-Vergleich, dass Sie unterschiedliche Kraftspitzen von der linken zur rechten Seite entwickeln. Die linke Seite, die operierte Seite, zeigt ein deutlich niedrigeres Niveau. Die rechte Seite zeigt deutlich höhere Kraftwerte. Klaus Biroth déleste inconsciemment sa jambe opérée. Avec le Stairwalker, la courbe de marche s'harmonise cependant après peu de temps déjà, et la charge est mieux répartie sur les deux jambes. Après le test, il donne ses impressions personnelles sur le Stairwalker en répondant à un questionnaire. Son bilan est positif. Ich wohne im Erdgeschoss, habe nur 4 Stufen, da ist das nicht unbedingt erforderlich. Würde ich aber in der ersten oder zweiten Etage wohnen, wäre es mit Sicherheit eine deutliche Entlastung. Vor allen Dingen, wenn ich retrospektiv die Zeit vor 3 Monaten sehe, da wäre es mit Sicherheit für mich sehr wünschenswert gewesen. Le personnel médical de l'hôpital Philippus Stift à Essen ne peut qu'être d'accord avec cela. Als Physiotherapeutin in der Neurologie befürworte ich das Arbeiten mit dem Stairwalker, weil die Patienten häufig einem Therapeuten nicht so vertrauen, wenn man mit ihnen auf die Treppe geht. Und der Stairwalker würde sehr viel Sicherheit geben, die Patienten können sich selber stützen und das würde auch zu einem schnelleren Therapieerfolg führen. Wir sind begeistert. Wir haben das Gefühl, dass wir hier ein Gerät haben, was es erstens so noch nicht gibt und was eine
sehr wichtige Lücke füllt. Wir glauben, dass es extrem wichtig ist für die Patienten, Treppen auf ihren eigenen Füßen bewältigen zu können. Ich glaube, dass die Mobilität im Alltag für den Patienten einfach eine wichtige Situation ist, dass er selbst im Haus Treppen überwinden kann, dass er Höhenmeter überwinden kann und dass das für das Selbstwertgefühl des Patienten gut ist und dass er deshalb auch glücklicher ist, diese Dinge im eigenen Haus meistern zu können, ohne fremde Hilfe in Anspruch zu nehmen. Après avoir examiné toutes les données, toute l'équipe de chercheurs entourant le professeur Jürgen Freiwald porte un jugement positif sur le Stairwalker. Die Studie hat sehr eindeutige Ergebnisse gezeigt. Zum einen, es findet eine Entlastung durch den Stairwalker statt, um ca. 20% bis 25%, je nachdem Treppauf, Treppab Geschwindigkeiten. Das zweite ist, der Patient fühlt sich sicher. Und das ist ja ein entscheidendes Merkmal, damit man überhaupt etwas tut. Und unter Nutzung des Stairwalkers habe ich eine orthopädische Entlastung, ich fühle mich sicher und die parallel erhobenen Blutdruck- und Pulsfrequenzwerte zeigten eindeutig, dass trotzdem eine Belastung stattfindet, die ja für einen Trainingseffekt der Erhalt und Wiedergewinn der Mobilität im häuslichen und außerhäuslichen Umfeld enorm wichtig ist. Insgesamt also ein ganz positiv zu bewertendes Ergebnis. Moins de pression sur les articulations, des douleurs minimes et la grande sensation de sécurité font du Stairwalker une aide idéale pour gravir des escaliers. Il peut en outre servir d'appareil de rééducation efficace au cours de la thérapie comme à la maison. Il permet ainsi de retarder et même d'éviter des opérations. La mobilité est améliorée d'un point de vue général et le risque de chute réduit. Et le Stairwalker ne permet pas uniquement à des patients orthopédiques comme Klaus Biroth de retrouver plus rapidement une bonne condition physique.